Assalamualaikum sanak ajomin kasadonyo. Kito lanjutkan round kito nan kapatang sanak. Nan alun manonton video patang silahkan ditonton dulu sanak. Ajomin ingekan baliak untuak sanak nan alun subscribe channel YouTube CCTV.PARIAMAL. Silahkan di-subscribe dulu sanak, dan di-share sebanyak-banyaknyo sanak. Jan lupo di-follow lo akun TikTok dan Instagram CCTV Pariaman yo sanak. Mokasih banyak sanak sabalumnyo. Sampai ma ajomin maajak sanak round. Tonton sampai habis video ko dih sanak. Selamat menonton sanak. Kini kito berada di Pantai Gandoriah. Video ko ajomin rekam hari Minggu pagi sanak. Terlihat sudah ada pengunjung dan mobil terparkir sanak. Hari Minggu ado senam di Pantai Gandoriah ko sanak. Untuak sanak nan hobi senam, bisa datang tiok hari Minggu pagi kamari sanak. Terlihat cukup ramai di pagi hari ko sanak. Di parkiran sabalah kanan, sudah penuh dengan kendaraan sanak. Kini kito berada di Pantai Cermin. Iko pasa lauk yang ado di Pariaman sanak. Ikannyo segar-segar sanak, nelayan baru baliak dari lauik. Untuak sanak nan ka mambali lauk, cocok bana kamari sanak. Kini kito berada di Pantai Katah. Di siko ado pulo tampak senam sanak, selain di Pantai Gandoriah. Sekian dulu round-round kito sanak, Ajo Min nio senam dulu. Nantikan video Ajo Min berikutnya sanak.